Tuni me hong kijoh lha kit ding nai mo. Teni beh khun ka me kilah nom lou ding ha. Hung hon o nao teni me hung kichoh hon in. Thulah lou. Asung ka ve popo ta pi mai thei ana. Let's go. Alu ham, bal ham, kopi ham, piaz ham. Ipi ham khat beh hung kichoh pi hon o, tuni imacha ka lha he. Lungset tah in ipi ham khat beh hung kichoh hon in. Kate, ipi pi na joh ta mo? Te bazar a fresh thet thet ho bou kineh nom lou, chi ho a tol lhang a kijoh ho neh ding vang chu. Te chi bal lang hi atui lou pa kati le. Me ipi ham khat beh na lah hon lou chu nom mo ta ve. Chi o chi ta te sa kihin chu a bal ho ipi dam kati de. Ele, me na lah hon nom lou jong le. Chi lucky draw beh kilah hon tong o. Ole iti na gel hon ai. Khat beh ahilou le, na nin hon a vang kivet hon tong o, na vang phat na hon a hile, na hao doh hon jeng thei chu me hi chi lucky draw a kona. Hoilang ipi lucky draw hi kit na ta, koi sum neh gu hon hi kit na. Tahsan thei koima lom lou, amit a kim sum hon ni. As, ticket hi khat le ni beh kilah hon tong o, koima kichep na hilou pi chu me chi hi. Ticket hi lucky draw a dinga hi na kilah hon a le, khat na hi 300 thum man bou hi la. Koima kichep na hipoi, eiho tahsan um tah. Kuki Inpi Manipur Trade and Commerce Department noiya Goodwill Society ho bol ahi. Hichi hi first prize hi lakh 10 hi a, second prize chu lakh 5 hi a, third chu lakh 3, fourth chu lakh 2. Chi chu ahi in ating le. Consolation prize jong mi 20 alhen doh diu ahi. Mi 20 lah a chang ho chun consolation chang ho chun 10,000, 10,000 amu cheh diu ahi. 300 seh seh a ticket na ga kichoh a lakh 10 na ga san a jong le. Na hao doh thei. Sang tah na gei na thei hi kilah hon tong o please na. 300 thum man bou hi a. Kuki Inpi ho chun ipi ngaito kit u ta. Sum hol ngen tahsan thei la um lou. As, koima cha kichep na hilou pi chu o. Kuki Inpi hon eiho ding ngaito na a min agon bou chu me. Na kilah hon na, na kilah hon lou a hile. Na kisih hon ding, jo ting na, na kisih hon tho tho de. Hichi hi, koima chan sum neh gu na ding ahilou le sum hol na a bol lou. Kuki Inpi hon eiho ding gel na a, Kuki chate chenna jouse a. Ga sei dinga, Lamka lang aha, Kanggui lang aha, Saikul lang aha, Tengnoupal lang aha, Jiribam lang aha, Ukhrul lang aha. Hoilai hile, eiho Kuki chate ho umna jouse a. Marketing sheet, sepna dinga, chi lucky draw hi abol u bou chu me koima chan. Sum neh gu na abol hilou. Eiho phatchomna ding mama a, i nam lamkai hovin agon ahi. 300 thum man bou chu a prize hi na kilah hon lou le. Khonung teng le nong kisih teitei hon di chu. 300 seh seh na ga sen hon a, lakh 10, lakh 5, lakh 3, lakh 2. Ti hon na ga mu hon di chu pamai na sah hon lou ham o. Lo teng na kisih hon di hi. Ken jong thum lang ka kilah hi ong kisih. Lo la hung kisih hon na chun khonung na keinin ngoh hon hi. Kisih talou zen nge pui. Ngo chi ta um sa la ka lunghang ta. He ha ka den. Olmo na di um he. Chunga pan mi genthei te din a lampi pi ma jouse hin gong nante. Ni khat la hung kisih hon teng le. A kihet hon din a he. Many months later. Hai ha ka den lungkham va jing e. Ipi na lungkham pi kit ta phat sia lungkham kham jing lou. I lungkham lou le amo an chang ni di la um ta lou a. Na to na sumo di la um lou. Hicha ti lungkham ipi ti nok ta kin di ham. Hapta masa i chu un chu bei tong. A bei lou la mo chi an chang kiji ni hapta khat van lang kini. Tun hang ipi kini ang kilungkham va ta la. Te lungkham ngai he a phat phat nin pun ang te. Mi hausa hon Pathen anei gam ta. Miching mithem hon jong ahol gam tai. Hoi le minthang hon jong anei gam tai. Nang le ken ipi kisonpi a, tuni chana Pathen bel lou ihi. Ijousen phat khat teng le Pathen ahin hol ding. Thi kon lai cha Pathen bel a, phat le nikho agei sang man. Dam lai hat lai hoi lai, thi lai thip lai. La kasah sah sang hin, jo le kivai gei khan te. Phone ga calling kating. Ina natong di teni. Koi pen ba ka call di o. Ka genthei pen a sum kanei lou pen a. Ei eng bol ji teni ucha hi ka phone de. Hey, hello. Hello. Koi ni ta? Simboi kahi e. Oh. Ipi kiti le ti ta mo le? Tuni hoilang na pha hon dai mo? Gal a tu hi to, sum lang di lang lou, ina kamu um hin di. Okay. Hoima na pha hon lou di le tuni ka ina natong a hung hon ngap tong ka in mai khul thim ta na, in vel ga lho de. Nikho tha hi nikhat na ijat jat na la ji hon ai? Nikho tha 500 nga ka lo ji ni. 500. 500, 500 lo nga hi ken mi khat na 1000 na pe hon na. Tuni, nge, tuni nang ni, ka ina natong din hung kigo hon in o. Nge, mi khat na 1000 ka pe hon de he. Double a ken na pe hon na nge sum lang pang an diau ji hon hi. Oh, kipa nga le ka den, kang kon te te ngan de. Tun la kiun di giang ka nen tu lang he. Okay, okay. He nge nge hung kigo hon in o. Oh, kang kon te te ni kipa nga le. Koi ta nge ole. Ole ka koi. Chiteni ucha hi. Ka genthei pen a khut ka do le le pen a ei don nu man lou tuni a hi. Lesson phatah ka hil de chiteni. Naton khat kamu tai. Apha jing e hoina ya o? Kangpokpi langa Hydro a in ve ho di khat mi lai. Hun ta na. Hun jo pa. Ijat tabang lut di ong? Lakh 1 le keh. Khoh lou pi chu. Injo lang nilhah lang ting le kin GPay a hin bol ta ve tang o. GPay a khatvei pi a vang chu tuni kipe chai thei lou di a, lakh 1 limit i a na. Tunin khat hin ping kating jing le, akeh le. Jing le, nilhah lang le, tu phat lang le, akeh hin pe kit leng na. Henge, henge, sum le pai chun boi ho. Hello, kan ton chai ton tai. O, mi ong nge ina. Jo ten call kit tang o. Ano, ano, to ano. Nom ten keu lim nau te. Hoi ta, bon che ke ya chu nan sutheng hon nai mo, in bel ho chu asutheng dum lou ina school le lu na hi a. Henge, bon chang ta kan sutheng hon tai. Ole, ole, apha e. Bon a hoi ta na sutheng hon le. Nani ko tho hon chu pe inge o. Leiset chunga hi koima cha hi ahao hao jing ding, koima hi agenthei thei jing ding ki um lou ahi. Leiset chunga permanent imacha umlou. Amasa a genthei jong khatvei lunghao thei. Tua hao ho jong khatvei genthei in. Hung o, hung o, sum kilou. Midang koma nalo uva le janga nga napeh jin kin. Na nikho tha hon, neh le chah ding jong kane hon tapon tin a chu 1000 kaga post a. 1000 chi a. Yo, kakipah vang jing e. Tin ha adih a nisan geiya kinin tua nangin natung le nin ko kipah vang e. He o, masanga chu genthei tah a me ho themna najo ji ham kati le, iti ti na um a, tia hin haosa doh a. Tua ahung kinei dan, ahung kihao dan chu nalung hon dong mai thei hin. Lungdonna ding imacha um hih e, kana seisa hi, phat masanga me kajoh ji peh na ticket kilah hon in, ahilou lucky draw kilah hon in kati, nangnin nangai hon hi a. Kisih hon hih nge nati a, tua neh le chah neilou a na um hon hin. Tua jong hi, nakisih hon ahilou le, nakigel phat na le, phat akile hih lai a, ajeh chu tutua hi Kuki Inpi Manipur Trade and Commerce Department noiya Goodwill Society hon lucky draw mama chu anabol kit u ahin. Tua hi, hiche lucky draw chu masanga tabang mama hi. Me ho kana joh ji pet na prize tabang mama chu ahin. 300 thum a hi ticket kijoh kit ahin. 300 thum a kijoh in, hiche chu lucky draw chu ticket 300 a nakichoh a ahile, a prize chu, first prize chu lakh 10 naphao thei, chuteng le second prize chu lakh 5 naphao thei, third prize chu lakh 3 naphao thei, chule fourth geiya um in, fourth jong chu lakh 2 ahin. Hiche fourth ho geiya chang jou lou a um a ahile, consolation prize chu mi 20 kilhen doh kit ding, hiche consolation chu mi khat khat cheh chu 10000 chang thei nalai ahin. Tua jong hi akile hih lai e. Sum nane hon pet pet na chu, hiche lucky draw hi Kuki Inpi ho noiya hiche marketing setsahna dinga ticket kijoh ahilou lucky draw ahi. 300 thum a nakilah hon a le tua hon lakh 10 naphao thei, lakh 10 naphao lou jong le lakh 5, lakh 3, lakh 2 ahilou le 10000 geiya 300 a kona 10000 nachan a le tong lou ham. Chea chu tutua hon nakilah hon thei ahi. Ole, kei Kangpokpi a kaum in, lucky draw ticket chu hoiya kilah ding ham? Kanggui langa hi koi tabang ticket kilah nom a, alahna ding mun helou um a le, contact nan seipeh nge o khatvei. Hiche hi, a contact in seipeh leng. Ama hi Hemin kiti ahin Kangpokpi langa. 7627903278. 7627903278. Ama koma hung nakilah thei. Ateng le, ama min hi Minthang akiti in, 7085573350, ama koma hung nakilah thei. Ahilou le, amani hi na call nom lou, na contact nom lou ahile, kei koma hung ticket jong nakilah thei, apoi poi. Ahile, heo marketing sheet chu Lamka bou sah got ham, ole mun dang dang a jong asah got ham? Marketing sheet hi hoilah Lamka a bou asep diu ham? Kukite chen ho jouse a asep got diu chu me, Kuki Inpi ho hin. Alunggel hoi a hoi hi. Lamka a jong asep diu, Kanggui Kuki Land a asep diu, ahilou le Saikul langa jong, Tengnoupal langa jong, Jiribam langa jong, Ukhrul langa jong asep got u hi. Muntina hi sep diu got u hi. A plan hi hoi a hoi hi. Hiche seh chu hilou a, ticket 300 a nakilah a le, naga pha uva ahile, inchen geiya hung nakisep thei ahi. Apha jing e, ipha uva inchen sep thei hile. Midang dang khe u si si pi na kate. Ai o, kipah vale, gachin tange ticket ho chu mi khe in sei pi na kate. Hello sopite ho, video chu achaina chan nahin vet diu katahsan in, hiche video a chun kanaote ni toh atho kathep lou jeh un ipi ako ham, ipi iti ham ti chu ahethem lou tampi na um mai thei u ahin, tuhin neokhat hiche lucky draw thu hi a details jep in hin hilchen ing kating, lungset tah in abul a pat achaina chan nana vet ding uvin kahung taovin ahi. Hiche lucky draw hi lucky gift coupon chulai screen a jong kahin tahdoh in, hiche hi Kuki Inpi Manipur Trade and Commerce Department na noiya hiche lucky draw hi Goodwill Society in organize ahin bol ahin, a prize hi 300 ahi, 300 ahin. Hiche marketing sheet hi Lamka seh a kisa ding hilou, ahilou le Kanggui seh a kisa ding hilou, hiche Kuki chate chenna jouse a gasei dinga Lamka lang ahin, Kanggui lang ahin, Saikul lang, Chandel lang, Tengnoupal lang, Ukhrul lang, Jiribam lang, hiche a mun jouse a sah ding ti hi Goodwill Society ho organize abol ahin, hiche jeh chun sopi u le naote ho, hiche lucky draw hung kibol hi aman jong tam ahipoi na. 300 thum ahin, ahinla a prize hi 300 thum a lakh 10 ga mu ding chu nasa mama jeng atan, sang mama jeng ahitan. 300 a ticket na kichoh le first prize hi lakh 10 ahin, second prize lakh 5 ahin, third prize chu lakh 3 ahin, fourth prize chu lakh 2 ahi na. Ateng le hiche na chung chun a consolation jong hi mi 20, 20 members alhen doh kit diu ahin. Hiche mi 20 chu prize 1 a pat 4 chang jou lou, mi 20 kilhen doh consolation ho chun mi khat in sang 10 10 cheh asan nalai ding ahi. Hitabang chance ho hi sopi u le naote ho, lhaso ding ko pou hitin na, 300 a lakh 10 na kichoh thei, 300 a lakh 5 na kichoh thei, 300 a lakh 3 na kichoh thei, 300 a lakh 2 na kichoh thei, 300 a sang 10 na kichoh thei, chance lentah hiche Goodwill Society hon ahin gong uvin, hiche hi itiham khat na lottery a hi na ja uva, na pha uva ahile inchen geiya na kisep doh thei ahin, gam le go adang dang jong ahilou le in le lou ho na kichoh thei, insunga poimo mo ho na kichoh thei ahin, sopi u le naote ho hiche tabang chance hi lhaso ding go pou hitin, ngailutna neitah le, ipi ham, i kitosot tona jal uvin, hiche Goodwill Society in ahin gon marketing sheet jong hi changval a ding ahipon, eiho Kuki chate chenna jouse a sep ding, methem johna ding ahilou le ipi ham johna ding tia chu marketing sheet hung kisem gu ahin, khat changval ding hilou, nang le kei a ding mama ahin, i kitosot tonau le i kingailut vetsah nauvin, hiche ticket 300 man hi kilah u hitin, hiche ticket hi Lamka langa jong kijoh in, muntin a kijoh in na, Lamka langa jong akijoh in, hiche Lamka langa kijohna chu Circuit House, Bijang Lamka a kijoh ahin, lai screen a hung khan koi in, contact number chu 9612620048 chu ahin, ateng le Kanggui langa koi tabang ticket kilah a nom ahivanga, akilahna ding helou hon jong nin contact thei, lai a khan koi, 6009331346, hiche jong hi kei number ahin, kei koma na kilah thei u, ateng le kei koma kilah nom a ahivanga, hiche Kanggui lang gamla sa jep hon contact ni, Kanggui area langa ho dingin contact ni hung kahin pe in, hiche chu ahile 7627903278. Kahin sei kit nge, 7627903278. Ama koma hung na kilah thei u, ateng le contact khat in pe kit ning kating, 7085573350. Kahin sei kit leng, 7085573350. Hiche koma hi ticket na dei leu na kilah thei u ahi ti chu achaina pen a gasei ahin. Itiham khat na tua contact teni kahin pe chu a contact ticket kilah nom a ahivanga contact ngam lou, asei ngam lou na um uva le, kei jong ka number kahin pe hi, neihin contact uva, i kihet mat uva, ticket jong na kilah a, 300 a lakh 10 na kichoh thei ahi ti chu abailam pen a kaga seiyin, adeh deh a Kanggui area langa hon jong hiche video a kona hi ticket lah thei chan in kilah u hite ti chu temna kahin nei ahin, hiche video a kabol uva suhkhel seikhel um a hung na kingaidam utin, ahethem lou, hiche ticket lucky draw chungchang thu ahethem lou na um uva le, ka contact number jong neihin call uva, na problem u jong i solve thei u ahi ti jong chu achaina pen a kaga sei ahin, sopi u le naote ho, nabonchauvin bye bye, kakipah e, bye bye.